Para aquellos que están cansados de estos insoportables sonidos, hay una buena noticia. Los suaves silbidos, quejidos o gemidos de su compañero de sueño no solo pueden ser molestos, también pueden afectar seriamente la calidad de vida. Tecnólogos israelíes están desarrollando el Silent Partner, un dispositivo que podría mejorar la vida de aproximadamente 90 millones de personas adultas que roncan en los Estados Unidos. La puesta en marcha con sede en Jerusalén ha desarrollado un parche que se adapta a casi cualquier nariz y utiliza la cancelación de ruido, similar a la tecnología de los auriculares que bloquean el sonido del ruido de los motores de los aviones. Los micrófonos incorporados en nuestro dispositivo bloquean de cierta forma la señal de ruido para reprimir eficazmente el sonido de los ronquidos que es tan molesto. En física se denomina opción de fase, cuando dos ondas sonoras alineadas en una zona definida se anulan entre sí. La tecnología llamada sublongitud de onda la desarrollamos nosotros. La solución hace que haya reducción de los ronquidos en el ambiente sin crear zonas altas y zonas bajas. El dispositivo, que se adhiere a la mayoría de tipos de piel con cinta adhesiva, está configurado para aislar el sonido de los ronquidos, independientemente de cualquier otro sonido en un entorno determinado, como el aire acondicionado, el habla o los vehículos que pasan. Los fabricantes del Silent Partner han invertido más de $800,000 en su desarrollo. Se espera que los primeros dispositivos salgan a la venta a finales de 2016.